Ministériu Públiku husu tribunál atu kondena arguida xineza inisiál HSI, ne'ebé alegadamente halo falsifikasaun ba dokumentu rejistu kriminál no atestadu médiku. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili segunda ne'e halo julgamentu ba kazu falsifikasaun dokumentu ne'ebé alegadamente pratika husi arguida xineza ida ho inisiál HSI. Iha sala julgamentu, arguida rekoñese pratika duni krime falsifikasaun dokumentu, hanesan atestadu médiku no rejistu kriminál, hodi oferese ba sidadaun xinés sira ne'ebé mak tama mai Timor-Leste presiza trata vistu traballu. Arguida hateten ba tribunál katak dokumentu sira ne'ebé falsifika ne'e fó ba sidadaun xinés sira kada ema ida selu dolar 450, no ema na'in 10 resin mak nia konsege falsifika dokumentu, maibé maioria tuir prosesu normál. No dokumentu ne'ebé arguida falsifika, sidadaun sira-ne'e konsege hetan viza traballu, maibé to'o iha imigrasaun mak foin detekta. Hafoin rona tiha deklarasaun hotu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu halo verifikasaun ba faktu sira ne'ebé mak iha, hodi aplika moldura penál tuir krime ne'ebé mak iha. Aleinde ne'e, defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguida husu tribunál mós atu fó pena suspensaun ba arguida. Akuzasaun Ministériu Públiku nian sita, arguida mós falsifika dokumentu sira husi loja kompañia Maubisse Unipessoal LDA, ho karimbu Inspesaun Jerál Traballu nian, autorizasaun vistu traballu hodi altera identifikasaun Lin Yun ba fali Chen Wei, hodi justifika ba Diresaun Asuntu Konsulár Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, hanesan parsel favoravel ba vistu fiksasaun rezidénsia nian. Aleinde ne'e, detekta mós liuhusi arguida nia empreza konsege prodús ou falsifika karimbu ho totál 107. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali ba loron 6 fulan Fevereiru tinan 2026 hodi rona desizaun ikus. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.